Nyob zoo rau sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua, ntawm no kuv yog Kiab Tsab nyob rau sab teb chaws Asia hnub tuaj. Hnub no twb yog hnub vas thib 25 hli 6 xyoo 2026, kuv yog kuv niam Nkauj Ntxawm thiab kuv txiv Ntxoov Sis Loob ib tug ntseeg. Kuv tuaj hauv pawg ntseeg Vajtswv hlub peb tuaj. Kuv ua daim video no yog los mus teb rau niag niam Nom Pov thiab Zam Ntoo Lis lawv pab pawg tag nrho na yom. Ces yog li ntawd tseem ceeb tshaj plaws rau daim video no yog kuv ua los teb rau niam Nom Pov na uas nyob rau pem Duam Mus na yom. Ces yog li ntawd kuv yuav los teb rau koj na niam Nom Pov na. Mloog kom zoo zoo na yom. Koj ua thawj koj sawv los tawm tsam peb niam Nkauj Ntxawm thawj thawj zaug ces koj tus tub tuag lawm na yom, koj los tawm tsam tus Tswv qhov tseeb ces koj npam koj khaum ces koj niag tub hlob tuag lawm. Ces koj mus ua tau nta koj niag tub lub ntees thiab kwv koj niag tub mus faus tas ces koj sawv tsees rov qab, koj nyiav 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 tas ces koj rov qab sawv tsees rov qab los ua koj tus hauj lwm cuav thiab ua koj tus hauj lwm phem dua na yom. Ces koj rov qab tig loo tuaj ua video cem dag cuav cem peb niam Nkauj Ntxawm thiab ua tim khawv cuav dua no na yom. Ces kuv yuav los teb rau koj no niam Nom Pov na. Koj ua li koj xwb ces koj yuav raug raws li Vajtswv txoj lus hais os. Vajtswv txoj lus yeej hais tias cov niag neeg uas hais lus dag na, yeej nyob tsis ntev li no na niam Nom Pov na. Ces yog li ntawd yog nej paub Vajtswv tiag tiag li nej hais na, nej yeej tsis hais lus dag li os. Qhia li ntawd rau nej na, nej pab pawg dab AI ntawm nej ko es nej twb tsis yog pe hawm Vajtswv na. Nej mus khwv nyiaj YouTube noj xwb na, nej lam tuav Vajtswv lub npe lam hnav tawv yaj tuaj xwb na, tiam sis lub siab ces siab dab siab hma xwb na. Ces yog li ntawd yog nej paub Vajtswv tiag tiag nej yeej tsis xyaum hais lus dag, nej yeej tsis ua video cuav, nej yeej tsis hais lus dag ua tim khawv tsis tseeb li nej ko na. Qhia li ntawd rau nej na, ces nej pab pawg ntawm ko yog cuav xwb os. Vim rau qhov Vaj Lug Kub los txhais tsis tau ua txhua daim video los siv dab AI thiab dag thiab cuav tag nrho no na. Saib peb niam Nkauj Ntxawm twb tsis tau tuag na, peb niam Nkauj Ntxawm nws tseem nyob no na. Koj saib pog Cib Vaj thiab Zam Ntoo nej twb coj peb niam Nkauj Ntxawm mus txiav duab ua dog ua dig hais tias peb niam Nkauj Ntxawm twb tuag twb faus lawm no na. Tej no ces qhia tias nej ruam thiab qhia hais tias nej dag no mos. Nej dag tiag tiag, pab pawg dab AI cuav dag tiag tiag. Ces kuv yuav los muab Vajtswv txoj lus los teb rau koj niam Nom Pov thiab teb qhia rau ib tsoom Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb no nej tau nrog hnov nrog pom na. Txawm yog nej yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los nyob ntawm nej, kuv tsis yuam nej, tiam sis nej nco qab ntsoov os hais tias Vajtswv txoj lus yeej hais txog cov neeg siab phem thiab ua phem lawm no niam Nom Pov na. Koj twb sawv los tawm tsam peb niam Nkauj Ntxawm, koj twb npam twb khaum ces koj niag tub hlob thiaj tuag yom. Ces yog li ntawd ces koj yuav ua kom koj tuag kiag thiab los? Koj yuav ua kom koj thiab koj caj ces nrog koj raug puas tsuaj tag nrho mus rau tuab tuag teb thiab los? Es koj tsis paub ntshai Vajtswv li los? Koj tseem rov qab tawm tsam Vajtswv thiab los niam Nom Pov? Thiab neb ib niag noog muag, niag Zam Ntoo neb ib niag noog muag ntawm neb ko na. Koj saib li thaum ub na yom, tsaib tag los no na, Zam Ntoo hais tias, Zam Ntoo hais lus dag tias dej nyab peb niam Nkauj Ntxawm tsev, seb dej twb tsis nyab peb niam Nkauj Ntxawm tsev, dej los nyab tag nrho Zam Ntoo Lis lawv lub niag zos kub ke. Ua nws ntab nplos, nws Zam Ntoo Lis mus hu nom hu tswv hu teb hu chaw kwv zaub kwv mov tuaj rau Zam Ntoo Lis lawv noj xwb na. Thaum hais lus dag, hais lus dag ces tau sau, yus hais li cas tseb li cas yus cog li cas yus tau sau li ntawd lauj niam Nom Pov. Ces kuv coj koj los mus saib Vajtswv txoj lus na, vim rau qhov koj tseem tsis tau paub Vajtswv txoj lus no ces kuv coj koj los mus nyeem Vajtswv txoj lus thiab qhia Vajtswv txoj lus rau koj na. Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm phau Paj Lug na, phau Paj Lug tshooj 12, kuv mus nyob rau ntawm nqe 19 na, nws tias tus neeg uas hais lus dag yuav ua neej nyob tsis ntev no na. Mas kuv thiaj hais rau koj na, hais tias txhob xyaum hais lus dag, ib pliag ua neej nyob tsis ntev, nej pab pawg siv dab AI ntawm nej ko na. Vajtswv txoj lus twb hais tas lawm ne. Tom kuv tuaj no kuv thiaj tuaj cheem koj na, hais tias kom txhob xyaum hais dag. Koj saib koj twb hais lus dag li koj es koj niag tub hlob thiaj tuag ne, thiaj li mus kiag nram hauv maum, hauv maum cia li cawm tsis tau cia tuag kiag ne, koj cia li muab koj niag tub nta lub ntees tas ces koj txawm tig fo rov qab tuaj tawm tsam peb niam Nkauj Ntxawm dua thiab peb tus Tswv Nuj Sis Loob dua uas yog qhov tseeb dua. Ces koj ua hais lus dag li ko ces ua neej nyob tsis ntev na, ces kuv thiaj tias tsis txhob tsum, tsis txhob ua hauj lwm dag, tsis txhob ua hauj lwm cuav, tsis txhob hais lus cuav ntxiv lauj. Vajtswv txoj lus tias cov neeg hais dag mas yuav ua neej nyob tsis ntev no lauj. Yog tseem xav ua neej nyob ntev txhob xyaum hais dag na, nej pab pawg siv dab AI ntawm nej ko na. Mas tsis yog kuv hais nej os, Vajtswv txoj lus yog tus, Vajtswv yog tus hais nej na. Rov qab nyeem dua nws tias, tus neeg uas hais lus dag yuav ua neej nyob tsis ntev, tiam sis tus neeg uas hais lus tseeb yuav muaj sia nyob ntev. Qhuas kuv tus Tswv hnub sis loob lawm, kuv niam nkauj ntxawm lawm. Kuv kev tsab peb pawg ntseeg Vajtswv lub peb, peb niam nkauj ntxawm yog cov los hais lus tseeb na, vim rau qhov peb los ua tim khawv txog Leej Txiv hnub sis loob uas yog Sis Laus yeej muaj npe nyob rau phau Vaj Lug Kub Chiv Keeb tshooj 49 nqe 10 hais txog Sis Laus lub npe nws yuav los ua vaj ntxwv na. Thiab peb yeej los txhais Vajtswv txoj lus, yeej muaj nyob hauv Vajtswv txoj lus tiag tiag, peb tsis lam tau lam los cem lwm leej lwm tus, peb tsis lam tau lam los txob thuam nej. Qhia li ntawd na. Ces yog li ntawd peb yog cov uas hais lus tseeb, peb yuav muaj sia nyob ntev, tiam sis cov neeg hais lus dag li Vam Txawj nej pab pawg ntawm ko ua neej nyob tsis ntev lawm no lauj. Ces kuv thiaj hais rau koj tias, txawm yog hnub no koj yuav ua tim khawv cuav npaum ub npaum no los tsis khib peb os, twb tsis khib peb niam nkauj ntxawm peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb, tiam sis tuaj no yog tuaj cheem koj no na, ua ntej koj yuav muab koj tus kheej pov mus rau tuaj tuag teb xwb no na. Ces peb nyeem ntxiv nyob rau ntawm nqe 20 no yom, nqe 20 no tias cov neeg uas tuav hauv ua kev phem, lawv yog neeg dag ntxias, tiam sis cov neeg uas ua zoo yuav tau kev kaj siab lug no na. Ces cov neeg tuav hauv ua phem ib yam li Vam Txawj nej pab pawg ntawm ko na, nej tuav hauv tuav tswv yim ua phem na, ces koj mloog zoo niam Nom Pov, koj yog Zam Ntoo Lis tus muam es Zam Ntoo Lis niaj hnub muab koj cov lus kaw es koj niam ua txuj dag tias koj niam yog peb niam nkauj ntxawm ib tug ntseeg mas koj niam tawm hauv peb niam nkauj ntxawm pab pawg ntseeg los mas kom neeg tsis txhob los ntseeg peb niam nkauj ntxawm, koj yog tus los hais lus dag li ntawd na, koj tus dab laug Zam Ntoo, xib qwb Zam Ntoo Muaj siv koj los hais lus dag li ub li no na yom. Ces hnub no ces koj txawm tawm plaws kiag koj tus kheej los lawm ntag na. Ces nej yog cov uas tuav tswv yim lossis tuav hauv ua phem ntag os. Rau qhov nej saib hnub no tag nrho nej pab pawg ntawd koj cia li los hais tias nej yog pab dev yuav los caum tom peb niam nkauj ntxawm ib yam li Vajtswv txoj lus hais ne. Nej hais tias nej yog pab dev, nej los lees hais tias nej yog pab dev yuav los caum peb niam nkauj ntxawm qhov tseeb tom ntag no ne, nej lees hais tias nej yog pab dev ntawd lawm no ne. Thiab nej tes hauj lwm phem uas yog nej tes hauj lwm uas ua rau neeg ntiaj teb pom tias nej yeej yog cov dag cuav thiab cov dab AI, cov niag dab yuav vem cuav no na yom. Ces nej los ua video cuav tias peb niam nkauj ntxawm mas niam tuag lawm lauj, ua li ntawd tam sim no peb niam nkauj ntxawm tseem nyob peb caw nej tuaj fim peb niam nkauj ntxawm thiab peb saum huab saum cua nej twb tsis muaj peev xwm tuaj ne. Ces nej dag tiag tiag, nej yog cov tuav hauv na yom, nej yog cov tuav hauv ua kev phem na. Tag nrho nej pab pawg ntawm no nej ko ua tib teg hauj lwm phem xwb. Muab peb niam nkauj ntxawm txiav ua rog ua dig, hais ua rog ua dig tias tuag, tus no ua kiag tus pem ua kiag daim video ib hnub mas ua tawm 2100 tsav yam daim video li os. Ces yog li ntawd nej tes hauj lwm phem ces nej tuav tswv yim ua phem ib yam li Vajtswv txoj lus hais tiag. Nws hais tias cov neeg uas tuav hauv ua phem na, ua kev phem, lawv yog neeg dag ntxias xwb no na. Ces qhia li ntawd rau ib tsoom Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb ntawm no. Nej nco qab ntsoov hais tias dab Zam Ntoo Lis lawv pab pawg lossis lawv pab pawg Zam Ntoo lawv pab pawg thiab Vam Txawj lawv pab pawg ntawm no ces yog cov niag neeg uas los tuav hauv ua phem ua qias thiab yog cov niag neeg uas los dag ntxias xwb no na, yog cov neeg uas los dag ntxias xwb. Ces yeej muaj tseeb ib yam li cov kwv tij Hmoob uas tseem coj qub kev cai hais os. Lawv pab pawg ntawd yeej yog pab pawg dab AI uas los dag cuav xwb no na. Tsis muaj ib qho tseeb li yuav coj tsis tau nej mus Vajtswv lub teb chaws li os. Nej saib niaj hnub nim no na yom, niam Nom Pov hais tias kom tsis txhob ib leeg tsis txhob thuam ib leeg. Es saib nws twb sawv los thuam ne. Yog yus paub tias ib leeg txhob thuam ib leeg yus twb nyob twj ywm, yus twb yog tus ua tes hauj lwm phem sawv los thuam ntag ne. Ces nej saib niaj hnub nim no, lawv pab pawg no pib thuam kwv tij Hmoob coj qub kev cai pib thuam rau lwm sab lwm seem huv si na, ua teeb meem ua kom lub ntiaj teb ntawm no muaj kev kub ntxhov ua rau kom Hmoob nyob tsis sib haum na. Mas kuv yuav coj peb nyeem Vajtswv txoj lus ntxiv dua na yom. Vajtswv txoj lus ntxiv hais nyob rau ntawm hais tias, tiam sis cov neeg ua zoo yuav tau nyob kaj siab lug, ces cov neeg ua zoo yog pawg ntseeg Vajtswv hlub peb na. Peb ua zoo xwb, peb tsis tau los muab nej cov duab txiav ua rog dig hais tias nej tuag li ub li no, peb tsis tau hais tias peb yog cov dev yuav los caum nej, peb tsis ua li nej ua, peb tsis yog los hais lus phem lus qias hais tias ib yam li Zam Ntoo no yom, peb tsis los ua phem ua qias li nej pab pawg ntawm koj hais tias nej los iab liam Zam Ntoo no tseem iab liam tias Nom Thej wb mas nim sib deev puas tau txaus thiab hais cov lus phem lus qias li nej pab pawg ntawm koj na. Peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb mas peb yog cov uas ua zoo hais lus zoo thiab ua qhov tseeb xwb no na. Qhia li ntawd rau nej na. Peb tsis tau los cem nej qhov quav qhov zis li qhov nej tuaj cem peb thiab peb tsis tau los hais lus phem txog nej li qhov nej tuaj hais peb li no na. Qhov peb hu nej tias nej yog dab Ntxwg Nyug cov me nyuam mas nej yog vim rau qhov nej ua tes hauj lwm los qhov ntawm dab Ntxwg Nyug los ne yom. Ces yog li ntawd peb nyeem ntxiv nyob rau ntawm nqe 21 nws tias tsis muaj kev phem los raug cov neeg ncaj ncees no na, mas cov neeg ncaj ncees uas yog pawg ntseeg Vajtswv hlub peb thiab peb niam nkauj ntxawm no yom, yeej yuav tsis muaj kev phem los raug peb li no na. Tiam sis cov neeg uas hais lus dag li uas niam Nom Pov thiab nej pab pawg AI na ko na, nej yuav ua neej nyob tsis ntev yam li Vajtswv txoj lus tau hais nyob rau ntawm nqe 19 los lawm os. Ces yog li ntawd tus Tswv thiaj hais ntxiv tias tiam sis cov neeg siab phem yuav raug kev txom nyem no na. Mas niam Nom Pov nco ntsoov, cov neeg siab phem uas hais lus phem hnub no koj yeej paub hais tias koj ua koj tes hauj lwm yog ua phem ua liam hiam es tuaj iab liam peb niam nkauj ntxawm uas pab pawg tsis muaj pov thawj dab tsi li no na. Qhia li ntawd rau nej na, pab pawg Vaj Lug Kub los tsis paub, pov thawj dab tsi los tsis muaj li, cia li tuaj iab liam peb niam nkauj ntxawm ua rau dig thiab peb pawg ntseeg no ua rau dig hais tias peb yog cov yuav mus ua teb ua chaw lossis peb niam nkauj ntxawm mas nim yog niam ntiav li ub li no, ho peb txiv neej Sis Loob mas nim yog me nyuam tsaub li ub li no, nej pab pawg ntawm ko yog pab pawg iab liam thiab hais lus phem xwb na. Mas nej yog cov neeg siab phem yuav raug kev txom nyem no, Vajtswv txoj lus yeej hais li ntawd yom. Ces kuv thiaj hais tias niam Nom Pov, koj ua li cas koj yuav tau sau li ntawd? Nej pab pawg ntawm ko nej cog li cas nej yuav tau sau li ntawd no? Ces Vajtswv txoj lus thiaj hais ntxiv ne, nyob rau ntawm nqe 22 ne tias tus Tswv ntxub tej neeg uas hais lus dag no ne. Ces kuv thiaj hais tias yog nej paub Vajtswv tus tiag tiag na, nej yeej tsis xyaum hais lus dag li nej ko na. Yog nej paub Vajtswv tiag tiag mas nej yeej ntshai Vajtswv, vim rau qhov Vajtswv ntxub cov neeg uas hais lus dag. Nej saib hnub no nej pab pawg ntawm ko twb tsis paub Vajtswv yog leej twg, cia li los hais tib co lus dag kom nej tau nyiaj YouTube noj li nej ko xwb. Ces ua neej nyob tsis ntev li Vajtswv txoj lus hais tiag ho, ces cov neeg siab phem li nej ko ces yuav raug kev txom nyem li Vajtswv txoj lus hais tiag ho. Mas Vajtswv hais tias tus Tswv ntxub tej neeg uas hais lus dag no lauj, nco ntsoov niam Nom Pov. Tiam sis nws txaus siab rau cov neeg uas hais lus tseeb. Peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb, peb yog cov los hais lus tseeb, ua tim khawv tseeb, txhais Vajtswv txoj lus ib nqe rau ib nqe, nyeem Vajtswv txoj lus ib kab rau ib kab na, nrog peb niam nkauj ntxawm na. Mas peb tsis los hais li nej hais os, peb tsis ua tes hauj lwm phem dag cuav los dag ntxias neeg ntiaj teb li nej ko kom tuaj qhuas nej, tuaj taus ntiv tes ntiv taw rau nej kom nej tau nyiaj YouTube noj, peb tsis ua li ntawd na. Peb tuaj ua tes hauj lwm ncaj ncees nyob rau saum huab saum cua, tshaj tawm thiab qhia txog qhov tseeb yog txiv Nuj Sis Loob rov los thaum xyoo 2000 lawm tiag tiag li no na. Yeej muaj li tseeb li Vajtswv txoj lus hais ntawm no lawm lauj. Ces yog li ntawd qhia rau nej hais tias tus Tswv ntxub tej neeg uas hais lus dag, thiab cov neeg uas hais lus dag li pab pawg no ua neej nyob tsis ntev. Ces kuv qhia me ntsis li no rau koj niam Nom Pov na, rov qab mus nyeem dua Vajtswv txoj lus. Qhia li ntawd rau nej sawv daws. Ces yeej muaj tseeb li Vajtswv txoj lus hais na yom. Ces kuv yuav coj peb los mus nyeem ntxiv nyob rau ntawm phau Paj Lug dua na. Kuv yuav coj peb los mus nyeem ntxiv nyob rau ntawm phau Paj Lug tshooj 16. Paj Lug tshooj 16 na yom. Paj Lug tshooj 16 ces peb los nyeem nyob rau ntawm nqe 27 na yom, nqe 27 mus. Nyeem txog cov neeg siab phem li uas niam Nom Pov thiab Zam Ntoo Lis pab pawg dab AI ntawm no xwb. Nws tias nyob rau ntawm nqe 27 nws tias cov neeg siab phem nrhiav kev ua phem rau lwm tus, tej lus uas lawv hais los mob luag cuag hluav taws kub no na. Yeej yog li ntawd yom, yeej yog Vam Txawj lawv pab pawg ntawm no yom. Nej saib os, lawv yog cov neeg siab phem na, lawv yog cov neeg siab phem es nrhiav kev ua phem rau lwm tus na. Ces twb yog li ntawd nej saib nej cov kwv tij, peb cov kwv tij Hmoob lawv tseem coj qub kev cai lawv nyob lawv, nej pab pawg ntawm koj cia li mus nrhiav teeb meem, cia li mus nrhiav plaub nrhiav ntug, cia li mus iab liam, cia li mus yuam kom lawv los ua raws li nej txoj kev cai, cia li mus qhuab yuam caij tsuj thiab cia li los iab liam peb niam nkauj ntxawm ntau tsav ntau yam, cia li los nrhiav teeb meem rau peb niam nkauj ntxawm uas yog tus Tswv thiab peb pawg ntseeg no na. Qhia li ntawd rau nej na, ces Vaj Lug Kub twb hais txog cov neeg siab phem li nej ko tas lawm ne. Ces nej saib hnub no nej tes hauj lwm ces tshwm tas saum huab cua no neeg ntiaj teb pom tas ces Vajtswv twb sau tseg tas lawm ne. Nej tsis yog cov tim tswv uas los tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo, nej yog cov niag tim tswv uas poob saum ntuj los na. Vajtswv muab ntiab thiab poob saum ntuj los, tsis muaj chaw cob cuab es los ua hauj lwm cuav dag noj dag haus lub ntiaj teb no xwb na. Ces yog li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj hais ntxiv nyob rau ntawm nqe 28 hais tias, cov neeg siab phem nyiam taug xaiv, lawv tsim kev kub ntxhov no ne. Puas yog? Cov neeg siab phem li uas lawv pab pawg ntawm no lawv nyiam taug xaiv os. Koj saib txhua yam uas hnub no lawv ua mas yog ib co lus xaiv taug xaiv nkaus xwb os, tsis muaj qab hau tsis muaj pov thawj li kuv hais os. Yog cov neeg uas lawv iab liam lwm leej lwm tus lawv muaj pov thawj tiag tiag mas lawv thiaj yog cov tseeb os. Tiam sis hnub no nej saib ne, lawv iab liam peb niam nkauj ntxawm ntau tsav ntau yam hais tias peb niam nkauj ntxawm mas niam yog tus ub tus no, niam mus deev me niam mus ua li no, thiab peb txiv Nuj Sis Loob mas niam yog me nyuam tsaub li ub li no, iab liam peb niam nkauj ntxawm thiab peb pawg ntseeg ntawm no mas niam yog niam ntiav txiv ntiav, muab tsis tau pov thawj los, los hais tib co lus dag nkaus xwb. Ces lawv yog cov tsim kom muaj kev kub ntxhov ne, ces lawv thiaj li los nrhiav teeb meem rau peb haiv neeg Hmoob, ces hnub no thiaj li tsim muaj kev kub ntxhov thoob plaws nyob rau saum huab cua saum no, ces thiaj li los cem thiab txob thuam peb cov kwv tij Hmoob tseem cov qub kev cai, ces thiaj li los ua kom muaj kub ntxhov los rau hauv peb haiv neeg Hmoob tas lawm ne. Puas yog li ntawd thiab? Yeej yog li ntawd lawm yom, Zam Ntoo lawv pab pawg no yeej yog pab pawg coj phem li ntawd na. Ces yeej muaj tseeb li Vajtswv txoj lus hais tiag na. Nws thiaj hais ntxiv nyob rau ntawm nqe 28 dua no yog nws tias, thiab ua kom tej phooj ywg tawg pab tawg pawg. Ces yog zam ntoo lawv pab pawg ntawd ntag lawv thiaj li los ua kom Hmoob muaj kev kub ntxhov, lawv yog cov nyiam taug xaiv, lawv yog cov nyiam ua kom tej phooj ywg tawg pab tawg pawg no na. Ces nej saib hnub no Hmoob thiaj li muaj ntau pab ntau pawg tawg pab tawg pawg los mus sib hais nyob rau saum huab saum cua nrog zam ntoo thiab Vam Txawj lawv pab pawg uas yog los tsim kev kub ntxhov thiab los taug xaiv na yom. Ces yog li ntawd tus Tswv thiaj hais ntxiv nyob rau ntawm nqe 29 hais tias cov neeg lim hiam ntxias lawv tej phooj ywg thiab coj mus raug kev puas tsuaj no ne. Ces nej saib ne, hnub no cov niag neeg lim hiam ces yog Vam Txawj thiab zam ntoo thiab niam Nom Pov lawv pab pawg na. Lawv pab pawg lawv qhab nab ntawd ces lawv yog pab pawg lim hiam na, lawv yog cov neeg lim hiam es lawv los ntxias nej, lawv los ntxias lawv tej phooj ywg thiab coj mus raug kev puas tsuaj no ces peb thiaj hais tias nej txhua tus nej qhuas qhuas thiab caum caum lawv na, nej nrog lawv mus raug kev puas tsuaj xwb, nej tsis dim li no. Rau qhov lawv twb tsis yog Vajtswv cov tub txib, lawv twb tsis yog los txhais Vajtswv txoj lus, lawv twb tsis yog los qhia qhov tseeb, lawv los hais lus phem lus qias los dag ntxias nej, kom nej nrog lawv mus raug kev puas tsuaj, kom nej txhob los cuag tau tus Tswv, nej nrog lawv mus tub tuag teb yam li Vajtswv txoj lus hais nyob rau tom uas phau Mathais na yom, phau Mathais tshooj 23 tod hais na, hais tias cov niag xib fwb ntawd yog cov tuav rawv Vajtswv txoj kev cai thiab cov niag Falixais ntsej muag ncaj siab nkhaus, tiam sis lawv txwv tsis pub nej mus ntuj ceeb tsheej na. Lawv yog cov kaw rooj ntug ceeb tsheej thiab tsis pub nej mus ntuj ceeb tsheej no na. Ces hnub no lawv thiaj los dag ntxias nej tsis pub nej los cuag kom tau tus Tswv uas yog Leej Txiv Hnub Sis Loob rov qab los thiab peb niam nkauj ntxawm, kom nej tsis txhob dim thiab nej tsis txhob tau txoj sia, nej nrog lawv mus rau hauv tub tuag teb no na. Vajtswv txoj lus yeej hais tas lawm lauj, hais tias cov neeg lim hiam na yom, ntxias lawv tej phooj ywg thiab coj mus nrog lawv raug kev puas tsuaj xwb no lauj. Ces peb thiaj hais rau nej tias txhob rawm caum zam ntoo lawv na, yuav tsum soj ntsuam kom zoo zoo ua ntej nej yuav mus nrog lawv raug kev puas tsuaj na. Mas Vajtswv txoj lus thiaj hais ntxiv nyob rau ntawm nqe 30 ne tias, txav deb ntawm cov neeg uas pheej sib ntxhi thiab rov kaum muag saib koj, lawv yeej xav ua tej yam phem lawm ntag no na. Yeej yog li ntawd tiag yom. Ces hnub no ces nej pom hais tias cov niag neeg siab phem yog cov lim hiam yog cov twg? Cov lim hiam ces yog lawv pab pawg sis dab AI ntawm no ntag no na. Ib yam li cov kwv tij Hmoob tseem coj qub kev cai tawm los hais ntag, pab pawg no nej saib os, hnub no ces nej saib ces nej yeej yuav paub hais tias lawv tes hauj lwm phem twb tshwm los rau nej pom hais tias lawv lim hiam npaum li cas no na. Qhia li ntawd rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Ces nej yuav tsum tau txav deb ntawm pab pawg uas pheej sib ntxhi na yom. Nej yuav tsum txav deb ntawm pab pawg uas pheej sib ntxhi thiab rov kaum muag saib nej na. Lawv yeej xav ua phem lawm ntag no na. Ces lawv yog cov uas yuav los coj, nej yog lawv cov phooj cov ywg, lawv yog cov los coj nej mus raug kev puas tsuaj xwb. Nej yuav tsum txav deb thiab khiav deb ntawm lawv pab pawg ntawm no nej thiaj tsis nrog lawv mus raug kev puas tsuaj. Kuv qhia li ntawd rau nej, tiam sis kuv niam nkauj ntxawm thiab kuv txiv Nuj Sis Loob yog qhov tseeb, tus Tswv uas yog Leej Txiv Nuj Sis Loob yeej yog Vajtswv, yog Leej Txiv tiag tiag, rov qab los thaum xyoo 2000 lawm tiag. Ho kuv niam nkauj ntxawm yeej yog Vajtswv tus cev lus tiag tiag. Ces kuv coj peb los kawm, ces kuv muab Vaj Lug Kub coj los teb rau niam Nom Pov lawv pab pawg li no xwb, ces kuv mam li ntsib nej rau daim video tshiab yav tom ntej no. Ces nyob zoo rau sawv daws txhua leej txhua tus, yog leej twg tsis txaus siab ces sau ntawv rau kuv tau thiab hu rau kuv kiab tsab tau, peb mam sib hais tim ntsej tim muag nyob rau saum huab saum cua no na.